Naimbag nga oras yung amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, ang nagpailingad itinagan aroy at agalaunyon. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Esguerra family dita San Manuel Isabela, especially nanay Rosalinda kan tatay Rolando, kan dagiti anak ko ada Aaron kan Jomar from Maribeth Esguerra ti Saudi Arabia. Makablaawan pa iti Medina kan Castañeda family from Maricel M. Medina. Shout out kada Mary Jane, Grace Agtina, Mare Vivea, Nora Payon, Beth Capanada, Jackie Claro, Johanna Luisa Parel, Canchelaida Abad. Makablaawan pa ni Krisa May Ngasaw Handaan, iti Pugo La Union, Ngasaw kan Lungod family from Riza Lungod Ngasaw, iti Tabok City, Kalinga. Anak ko ani Yashan Gail Bautista, iti Tagudin, Ilocos Sur from Radiatorship at Route 66. Shout out kani Auntie kaksinsin ko kan ipag ko dita Singapore. Kastamot tay ipag ko ijay Qatar from Jane Carmelo. Papa Renato kan Mama Tessie Kayat. Kakabsat ko ada Ellen, Kilio, Sally, Marlon, Bernadette. Kan tibunsumi ani Donna di Taramot, Santol, La Union. Anak ko ada Tyron James kan Shania May. Kan ni asawa dito'y Katayuan, Lalo, Cagayan from Jovelyn Kayat. Ading ko ani Raymina, asawak ani Dexter Rivera. Anak ko ada Jade kan Jet iti Nueva Vizcaya from Jasmine Rivera. Makablaawan pa ni Inang Shoni kan Tatay Edgar Galera. Katugangak ada Jonaline kan Francine Derrick. Lakay ko ani JR kan anak ko ada Chloe Joy kan Cyrus J. Ate Marisa Marinas and family dita Alcoba, Saudi Arabia, Rowena Suelo and family, Mylene Derrick and family from Jovi Galera. Makablaawan pa ni Lysel Sarmiento, Romalyn Pascual, Arcadio Giowo, anak ko ani Daniel kan Inang Soledad Ampa, dita Libertad San Mariano Isabela from Rodalyn Ampa iti Qatar. All Tugotonians here in Hong Kong. Anak ko ada Zaira, Chen, kan Makisig from Love Ninja 5. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Roy. Dear Manang Emmy, awagan naklaangan itinagan a Roy. Agtrab-trabaho ak idi ijay Manila manang. Kat ijay ko anaam-am mo tinagbalin nga asawak. Ubingam siyak iti 12 atawan ni Nori nga asawak manang. 16 na laeng idinagkalaysa kami kat 28 met titawan ko. Daytoy ti makagapo no apay asaan akayat ti pamilyak ni Nori. Gapo ta ubing kanuunay kat sigurado nga awan ammuna iti biyag. Rugyak nga rod ti agsalaysay manang, idi inyawid ko iti lugar mi ni Nori nga asawa. Nanang, handa kamin. Iso ni Nori, ti asawak. Naimbagngal daw yun, nanang. Agmano ak? Ay, saanan. Ay, isugayam da ito iti bagbagam nga asawam, Roy. Nagubing matan. Anya nga iti amuna da ita iti biyag ti da asawa na. Noar arigan, agay ayam pala kumaday ta iti sigking ita. Nanang, sana ga po takit kitain yung ubing ti asawak, katawanan ta muna iti biyag. Matured di pa nagpampanunot ni Nori. Ay, awan latamukon anak ka. Naglaklakay ka lang arudan abaraw. Ita, nangasawa ka, taypay kasla anak mo. San kayo nagdanag, nanang? Amok amin at trabaho iti balay. Kan amok nga si kasun ti asawak. Ay, kat para makita Ay, sabagay, dito'y kayo matkit ding agnaad.
Isa makitak to amin agaraw mo. Nanang, husto daytan. Alakid din. Alain yan dagito'y pasarabo mi kada kayo. Aywan, ayan ni tatang. Haday di bangkag na amumot di amamon. Saan ngagtaltali na dito'y balay. O sige nga rod nanang, taipan mi pa'y dagito'y gargarit mi iji silid ko. Sige anak ko. Nalinis day ta kwartom. Talaga nga insaganak para iti isasangpet yaw. Simbang ba't magaya mong daroy nga anak tabakay? Wan, katamom no niya tinsangpet na. Tay ubeng nga asawa na. Ubeng, ay unay kamot tinaya. Ubeng kun kunamutan iti manugang ta. Ay katpud no matlakay. Agasam nga ita nang asawa kit din iti agtawon lang iti 16. Anya nga iti amuna day jay iti biyag ti ad asawa na. Ang mga no day ito lagi liilad nga agururay kandiroy ti amuna nga aramidan. Si kaki di mat. Amam nga raud. Paliwang pa'y mata. Anya nga iti amam. Ubing kunam gaminto nagtindag ti kwenta. Nalalaing to pa'y gayam ngam sika ngagtagibalay. Ti kunam. Ang mga no da makita na nga agaayam di tarwar kat mapanto pa'y lamaki ay ayam. Ay na, bakit? Impaakat mo man ti kastang ugali mo. Tay kunak nga rudain. Paliwang pa'y ati manugang ta. Di ka katagyaman ta kinayat da tinagawid dito lugar tayaw. Nabayag mo ta panawan nga awan dito ni Raw. Tay kat nga rod Manila ang nagtrabaho. Ay kat no isuti ko na makadisaw. Para makita man, nagbalin mo't laang kanyak na jay nga ubeng. Nanang, rumarak pa'y. Inakagbiro ko iti trabaho. Ay, nasaya at mat anak kao. Imbag man, takinayat mo tinagsubli dito'y lugar tayaw. Kun dito'y kang agbirok iti trabaho. Kinapod no na nanang, ninori ti mga yat adito ti pagtrabahwak kan pag naidan mi. Nauma ka nun iti Manila. Kan maysa, talaga amin anarigat ti biyag ijay. Mapanmatla amin iti pagkasapulan mi ti mabirbirukak. Naimbaglaangan na tawan pa anak mi kan ninori. Naimbaglaangan tadi ka ikat nakakaasi ko ma. No muna kat, sigurado adi na kamot matulungan amang gad ay taasawa am tanagubing maut. Sigurado nga awan am muna at trabaho day ta. Ay, sapay la ko mga rod nanang, tada mabiro ka kapanggadak. Tapno makarugi kami matan ka ninori. Nala, nasaya at mat no makabiro ka nga agpayson iti trabaho anak ko. Oh, apay nga anda kalatan dito nagtisilid ta, Nori. Mabainak namin nagtali na di tarwar, Roy. Mariknak namin apalpaliiwan amin ni nanang tigaraw ko. Kaslak nakabaddak iti numero. Pasensya amon ni nanang. Talaga kas dito ugali na. Ang kit di, nasingpot ni nanang. Kastamat ni tatang. No ni tatang, awan makunak, Roy. Kanayon ang tupay adamagan no, anya kano ti kayat ko. Ruwa mo munti bagim ka ni nanang. Tanawan kami adwa ka ni tatang. Talaga ada kayo lang adwa ka ni nanang ti adda dito'y balay. Alangan mo't nagpinpin na liw kayo latta na kanayon. Aramidam latta no anya ti kahit mong aramidan, Nori. May ayon tumutlakan ka ni nanang. Siguro, talaga akasta. Agmay may saka ngamin nga anak da. Kan, ti amo ni nanang. Awan ti amo.
taubingak kat nga rod nga inasawam. Ngam si ka ti makaam mo asaan ka akas tanori. Am mo ka. Saan ka nga inasawa? Naam mo ka saan kang agbali na pagwadan nga ina ti pamilya. Asilaw ti pagtaengan. Nagasatak nga rod. Ta iti kasta kinaubing mo. Amom dagiti pagrebengam kas asawa. Ken amom ti mangged. Saan ka madanagan, Roy? Aramidak ti amin. Tapno kaya't naktumatlaang ni Nanang. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Kasta tinagbalin a sitwasyon ti asawak, idinagawid kami iti lugar mi manang Emmy. Gapo ta ububing nga amang siyak ni Nori, ipagarup ni Nanang nga awan amuna, maipapan iti panagbiag. Ngam nasingpet ti asawak manang, taam na asalaan ni Nanang ko. Nakasapulak nga rod iti panggadak iti lugar mi. Saan unay adakkel ti sweldok manang, ngam nasaysayaaten, ngam idadda kami ije Manila. Ti saan nga amo ni Nanang, adda trabaho idi ni Nori ije Manila, ngam saan min adinakdakamat kadakwada. Nagtalinaadlatan ati amuda, kat awan amo ti asawak. Agingga nga iti maysa nga aldaw, Nay, nagdalos mo tan ti balay. Napaanak la nakiindistorya ka ni Mari Gureng. Nakadalos mo tan na siya babae. Hanggang sa dino manan ngay tayan na. Napansaman nagpupo ka iti kwartuda. Ada kayo matgaya man, Nanang. Kaya tso ka di tagmerienda. Mang timplak iti kapeyo. Ay saanan, kabaalak tagtimpla iti kapek. Nasa pa ka mo't nakadalaws. Anya nga iti sumarunong aramidam, agpupok ka manan iti silidyaw. Saan, Nanang? Ilabak pa'y dagiti nagmurangan mi iti asawak. No adamurang nyo, ala akon, ta ilabak matan, Nanang. Ay, saan? Mga no kunamtukit di atagtagabunda ka. Ay, narigataan. Mga no agipulong ka pa'y iti anak ka, o. Saan, Nanang? Bakit kayon? Saanan arumbang naglablaba kayo pa'y laang? Bayan yun asyak ti mga ramid iti dayta. Anya nga iti makunam iti manugang mo. Si kamat ti makakitkita no kasano ti garaw na dito balay. Medyo mayat maatlakay. Anya medyo. Ti kunam kit day. Talaga nasaya at di manugang mo. Agasam ta isopa yun ti mangilaba ka dagiti kawusta. Saan ka pa yun agdotlutaw? Saan ka nga agdaldalaws? So amin na rin ti mga aramid ka dagiti trabaho dito balay. Kas kala doon niya dito yan. Agtalna ka man. Na? No isobot ti mga ipapilit nga aramidan na amin dagita. Di bayam, para makita no aginggat ka no akasta ti aramid na. Lay, ano ti kahit mo asawan? Naman no italaang day talakay. Siyempre, agpakitang gilas mo't ako nada iti Tagalog.
Amok pay, no saan to arumwarti talaga aborek na day ta babae. Ay na, talaga asaan ang makapudpud no ti tao kan ka. Apay ay akasta ka. Nagasat ka, tasan abastos ti inasawa ta anak ta. Tano sa balil ang manugang dayjay, hay, ang mga nuan yan pinapasamak ka na kayo adwa. Tatang, agpakadak ko ma. Mapanak iji palengke. Anya ka diti kayo tso asidaan ita? Ay na, oray anya, noray. Sa anak mo't anapili ka. Ay iwan gayang balasang kao. Paspasin siya amla kuman ni nanang yaw, No anya man ti manggag mo, di takan nigid alapayag mo, erwar mo di takan nawan, wad? Hindi ka agdanag, tatang. Maawatak ni nanang. Ipagpagapuklangan kada kayo ka ni Roy. Ay, nagyaman nakbalasang kao. Nagsingpot ka talaga. Nagkasat ni Roy, tas ika tinaasawa na. Nagasatak mo tatang, tanasingpot ti anak yo. Agraman da kayo a pamilyana. Day, papanam no, Ray. Nakasukat ka mat. Mapanak makitsenda nanang. Ada ka di pagatang yo? Kan anya ka diti kaya tso asidaan ita pangal daw? Ngun nga agpaisaw, bakit? At ay pagatang mo kung ni Noray. Ay, awan. Kan aguray ka man. Mapangkay di tsendaan ko nam, ngam kasta ti tsuram. Na, Ha? Apay ka din, nanang? Mapan ka lang iti tsendaan, nakalipestik ka pay. Ay, anyan, mapan kan samot agpatsarmeng, nakararjud ka. Nanang? Mapan kan samot agpaaram, saan mapan makitsinda? Ay, agure ka man, bakit? Nalabos ka man. Noray, ala, mapan kan. Siya kaun, di makaamukon ni nanang yaw. Kumusta ngay mo ti trabaho, Roy? Nasayat mo't Nori. Kaskas dia saan tama ka urunong. Apag gusto lang mo tapag gastos tayo iti inaldaw ti masapsapulak. Kaya't ko kumamot ti makaurnong. Tapno makaipatakdar tamat iti bukod ta abalay. Tapno saan nga agnanayo na makikabkabalay ta kadananang kentatang. Amok kami na marigrigatan ka na makilanglangan ka ni nanang. Roy? Amok, oray di mo ibaga. Oray no saan kang agipulpulong. Ibagbaga amin kanyak ni tatang tar aramidan kan kaninanang. Saan ka ding agdanag? Kabaanak ti amin, Roy. Adda ko ma, isingasing ko no mabalin. Anya day tanori. Kaya't ko kumamot ti agtrabaho. Kaslamat lang iti Manila. Saan ka di? At tinagam-amwan ta kat iti ayan ti pagtrab-trabahowak? Sigurado ka iti dayta? Wan. Iti kanayon ko nga ipapan iti ili. Ada na amok nga akin kuko iti may sa beauty shop. Imbaga ka nagtrabaho akmot iti Manila iti beauty shop. Isa damdamagan na, no kayat ko kanong ti agtrabaho iti shop na. Ala, saan ka apawilan no kasta ti kayat mo? Agyaman na, Roy. Bay am atulungan ka. Tapno magunod ta dagiti tartari gagayan ta iti biyag. Pinalubusak nga rod ti asawak nga agtrabaho manen manang Emmy.
Kinapudno na, sakbay anaamamok ni Nori, may san a beautician iti Manila, ket iti beauty shop a pagtrab-trabahuan na tinagamamuan mi. Saan min nga impakpakaamo day takadanan ng kentatang, idi inyam amok kadakwada ti asawak. Adumanen asa uninanang idi naamuan na asumrek kas beautician ijay ili ti asawak. Amangan kano no Armanda ijay. Wenno saan, amangan kano no aglalakin to. Ngam saan nga ingkaskaso ni Nori dagidi asinasa uninanang kenkwana manang. No di kat nagtrabaho ket di iti husto, tapno matungpal ti arapaap mi, a makaurnong iti pagpatakder mi, iti bukod mi abalay. Iti na minsan, kinasarita nak ni Nanang. Anya ngay anak ko, adamot lamagan gaanab ti asawa mi ti panagtrab-trabaho na kas beautician ijay ilay. Andaan nanang. Dakdakkel pa kidi ati matmat gadan ng umsyak. Apayaya? Ay naroy, nakapuspostura ti asawam no sumsumrek, intun kuan inaramdan. Nanang, masapul nga agpostura mo't Kasanong orat amamati da beautician, no saan mo't nga agpostura? Ay kastaya. Di mo ko na nasaan ka pinalagipan anak ko. Amagan nagbabawi kanto iti udi na. Nanang, di kay kadagdanag. Mapagtalkan ti asawak. Uray no ubing nga inasawak. Ado ati atiwon na anahustuan iti edad. Ay na anak ko, sapay la ko mga rod. Ta saan ka nagkamali iti panangasawam kaninore. Sapay ko maha anak ko. Anya ti ikunam, Nori? Agabang ka itaramidam a beauty shop mo? Wen Roy, kayat kumutun ti agsarili. Tapno saan nga agnanayon ang makitrab-trabaho aklaangan. Nabibita ang makaurnong nakas di ti aramida. Mangalak iti kadwak a beautician. Sigurado ka, Nori? Wen, amo kaday tuyan ti urayan ta agundaway. Tapno magunutan dagiti tartari gagayan ta. Addanton bukod ta ang negosyo, Roy. O sige, suportaran kay ti day tapanggap mo, Nori. Katagyaman naktakas ta ti kapanunutam, kan kinagagat mo. Anya nga iti makunam ita iti manugang mau. Saan ka na nagasat ni Roy anang asawa kan kuana? Lakay. Makita mo ti panagasinso ti biyag da. Sipod tinulungan ni Nori nga agtrabaho ti anak ta. Ay, wen nga road lakay. Mangrugi na pa yun nga ipatakder ti bukod da abalay. Dayta kat gapo amin iti ibagbagam nga ubeng a manugang mau. Saan mo ka di asang kaulitin lakay? Na? Amok maday dagiti inararamid ko iday kaninuray. Nasaya at mo talaga amiris kan. Mababainak nga rod iti manugang talakay. Nagkamali iti panang ipapan kaninuray.
Isugayam ti agbalin aswerte ti anak ta. Nagagat na ngamin nga agpadpada bakit. Isu anadaras ti panag-asinsuda nga agasawa. Anya tim ako na mitim patakdar ta balay nori. Magustom ka di matlaan? Wen, kat maragsakan ak unay. Kamaudyanan na, natungpalan ti inararapaap ta. Ti maaddaan ta iti kabukbukudan ta abalay. Katagyaman akin ka nori. Taore anya ti imbagbagada may papangan ka. Saan ka anaawanan iti namnama? Saan ka anaupay? Nang runa kadagiti inararamid kan kaninanang. Impanagmukit di, apagwadan kang asawa. Ken agbalin to nga ina, dagiti agbalin ni anak ta. Gaputay patpatag ka unay. Kat amin anapatagkan ka, napatagmatan kanyak. Kat ada ko makidawakan karoy. Oh, anya day ta? Kayat ko, inton umalis tan iti baro abalay ta, kayat ko nga isurot ta dananang kentatang. Anya? Oray no kasdi tinararamid ni nanang kan ka? Kaya't mula ta makaduay da iti baro abalay ta? Balay tayo, Roy. Balay tayo kadananang kentatang, ken dagiti agbalin to nga apu ko da. Napatag kanyak dagiti dadakkal mo, Roy. Oh, agyaman ak nori. Agyaman ak unay-unay. Tatang, nanang, tangay nalpasan din patakdar mi abalay, umakar kaminton. Uwan tatang, nanang. Kasta ka day anak ka. Maragsakan kami para kada kayaw. Maya ti pa nagtinulong yung agasawa. Isu anadaras anaton uyo dagiti arapaapyo iti biyag. Ay, uwan anak ko. Pakawanan da ko maa, kadagiti naararamid ko iti kalabas. Nang runakan ka anoray, manugang ko. Di yun panunutin day jay nanang. Lipatan tayon tinapalabas. Mga baruanan tayo kit di. Ha, kayat mo asawan. Napakawan na ko, no ray. Nanang, awan tinaskan nga idawatan nyo kanyak iti pamakawan. Natural lang ti kasya reaksyon nyo idi. Gaputa ubingak nga rod nga inasawa ti anak yo. Day ta nga rod ti dakkel akamalik idi anak ko. Takinadngan ka dagos. Nanang, lipatan yun day jay. Awan dagi jay ita asawak. Oray kas di tinapasamak. Saan ang nagimula iti sakit tinakam kada kayo ta asawak? Mababain kada kayo ti inayaw, anak ko. Kun malmalday. Da iti mabiit. Panawan da kami dito'y balay. Awan ti panawan mi tatang. Ha? Taisurot da kayo kaninanang iti yaakar mi iti baro abalay tayo. Anya? Ha? Agpaisaw, anak ko. Wan nanang, kasta ti kayat ni noring asawak. Agdeden na tayo mutlaeng iti baro abalay tayo. Napasamak nga ron ti kayat ni Nori nga asawak manang Emmy. Iso nga ita, agdadan na kamin kadagiti dadakkel ko, iti baro abalay anay patakder mi. At damoten may isa nga anak mi, kat ni nanang ti agaw awir, no kasta nga adda kami kan ni Nori, iti ayan ti negosyo mi.
Nagresign akmatan iti trabaho manang. Gapo tatultulungak laangan ni Nori amang imaton kadagiti negosyo mi. Adaan kamin iti talo a branches ti beauty shop a negosyo mi, kandwa a barber shop a syakmet ti mangimatmaton. Nagasatak tanaadaanak iti asawa a natured a makigasang-gasat iti biyag. Daytoy ti pakasaritaak, toy pagayam mo, Roy. Roy, pagayam ko, umuna iti amin, agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo. Mamatiak ang nakaibati daytoy iti adal kadagiti papagayam tayo adumdumngeg. Pudno unay, ano agbinadang ti agasawa, kat buyugan da iti nasaya at akababalin, kan kang runaan ti amin, dawatan da ti panarabay ti namarswa, magunod da ti amin at tartarigagayan da iti biyag. Sapay kuma taagtalinaed ti kinamanagpakumbabayo nga agasawa, tapno agtultuloy ti parabor adumteng kada kayo. Alakastan, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugon iti danal tibiyag. Naimbag nga oras yung amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat impatulod ti pagayam, nagpailingad itinagan a Lealin, ngam dinan inlanad ti address na. Ngam sakbay na, intay mon pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ni Julina Doliaga, kanti Doliaga family, iti Bulinaw, Pangasinan, from Rubina Doliaga. Shout out kada Rosemary Villaseñor, Riza Ngasaw, kan Kathy Malana. Nilakay ko Jart Novida, Tatay Andoy, Auntie Miling, Manang Melba, kan duwa nga anak ko, da CJ kan MJ, dita barangay Kurarang, Alcala, Pangasinan, from Pretty Mary Palatao. Antonio kan Tulali family, kan amin a relatives ko, dita Batak, Ilocos Norte, from Rowelyn Tulali. Makablaawan ni Norman Vargas kan Jeffrey iti Ilocos Sur from Jefferson Ingo. Ni Mr. ko Adencio Payon, Joan Lantano, Ursula Domingo kan Emily Aggasid iti Quezon Isabela from Nora Payon. Happy 18th birthday iti anak ko ani Ryan from Mama Rowelyn Corpus. Palasi, Sabado, Dawa, Lianyo, kan Fausto family, nang runa dagiti anak ko ada Jero, Zaira, kan Our Faith from Aki. Makablaawan pa ni Angel Baltar, Jan Pagtud, Roger Balway, Noel Daluson, Ariel Vicente, Josel, Tony Banataw, Edward Adatu, Restituto Tamayaw, Jo Marie Lucero, Luis Mayudong kan Samuel Mapalo from Clifford Mark Cabero iti Magapit Lalo Cagayan. Makablaawan pa iti Agaluos, Gumiad, Pasigyan, Tulpak, De La Cruz kan Juliana family from Arnelson Agaluos. Shout out kada Mercedes Biason, Harold Almoite, Geraldine Larocco,
Joel Mostrales, Yatsky Casey, Gerardo Baniked, ni Leonora Bautista, Jackie Claro, Virginia Codamon, ni Dan Nieveras, Belinda Ramos, kan Grace Agtina. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Leia Lynn. Dear Manang Emmy, sa anak nga OFW manang, nupay kasta, makunak amay saak kadagiti naayat amang tartarabay iti programa yo iti YouTube. Kadanggak ngamin daytoy a drama, idi maipatpatangatang paylaang iti radyo. Kat aklunak amay saak kadagiti nakaro a nagliday, idi saanan amang ngaganpay. Naawi sakmet amang ipatulod iti padas ko, anam na ka makaibati iti adal kadagiti padak adumdumngeg. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi addaak paylaeng iti elementarya. Nanang, mapan kami nag-eskwela kada ading ko. Agadnad kayo anak ko si kanti makaamo ka dagiti kakabsat mo. Wen nanang, di kay danag. Kuma, masabat mi manen jeep apag konduktoran ni Manong Jun. Ha, ne, apay anak ko. Wen tapno purwakan na kami manen iti barbarya. Tapno dabalon mi kada ading ko amapan ag-eskwela. Saan kayo nga agpating nga iti kalsada no kasta makita yun ni Manong yo? Ang mga numadisgrasya kayo. Wan nanang, ijay kami laang igid. Kat orayan mi ti purwak ni Manong a barbarya. Pasensya kayon anak ko, no awan maitad ko abalon nyo. Ado nga minti kasapulan tayo dito balay. Amo yumet a panagumalaang ti pagsapulan ti amayo. Naimbaglaangan tada ni Manong yu adyon at tumultulong iti paggastusan dito balay. Di kag danag nanang? Adamot ni Manong Jun? Mapan kayo nga rudan. Diretso awit kalpasan ti klase yo. Amo yumot ni tatang yo. Sigurado nga agungat na ijay no agladaw-ladaw kayo nga agawid. Ne, nasapa ka mo't nagawid ita, anak ko. At namin na panandatata kanor nanang. Nag-half day kami lang nga nagpasada. Masapa kami to kanulangan ninton bigat. Nasaya at mo't anak ko, tapno makainanaka mo't. Ay, ubing kaunay, anay pasungal-ngal iti kasta trabaho. Awan anyaman na nanang. Ay, kanon to nga tamat sa mayati pa nagbiag tayo nanang. Apay, anak ko. Maumuma ka din at tumultulong kada kami kanitatang mo. Saan mo't nga iti kasta nanang? Oray ko man o kasto lang ti adda pa nagbiag tayo. Basta saan ko man nauyong ni tatang. Nagbit niya agung unget. Katidyak magustuhan. Kabilin na kayo pa'y. Amo mo't ti ugali ti amamon anak ko. Nalaka pumudot ti ulo na. Makita na laang dagiti kakabsat mo asaan at tumultulong diti balay. Agungetan adagos. Katda kayon ti pangidas alan na iti pungtot na. Apay adi YouTube nga rin ti kasya nga ugali na, nanang. Wala, paspasensyaan nyo laangan ti amayo anak ko. Agbaliw tumot laang. Sapay la ko mga rutaas na nanang. Makapau mga minan ti kastoy a sitwasyon tayo. Ne, apasan ko ang makita na kiti ubing lita. Saan da ka di pa si mangput manipod di pagkadalan? Adadan lakay, adadala ang iti silenda tagar arami da iti assignment da iti pagadalan. Na, naglaing dan. Kalkalpas na launa nagkapo iti pagadalan, libro man iti sangsang wanda. Imbes ko matumulong da kadag iti trabaho dito balay. Baybay am kadilatan lakay. Ay sana mabalin. Masapul nga muda tagtagi balay.
Sana si kalatan na ka na iti patpaturayon da nga kot-koti diti balay. Ang ubing da payunay. Saan mo man nga ikalintigan da kita sadot nga anak mo? Isugat akastada tapan panuynoyam nga minida. Enton kwan dosagan ka na eh. Kahit ma. Saan, lakay? Mala, kaya ba nida? Tatulungan da ka diti kusina. Mabisina ko. Uwan, lakay. Anyamot na ni tatang, nakauy-uyong. Kaya't na, kanayon kami ngagtrab-trabaho dito'y balay. Saan kami pa'y makaayayam apulos? Sapay agkabil. Kakaasin ni nanang no iso ti pagdasalan ti pungtot na. Uray dagiti kakabsat ko. Kaasi da pa'y asaan na makaayayam. Kasla saan na kami nga anak? Kuma, di na kami la pinututan, no kastimot lang tararamidan na kada kami. Uray ni Manong John, kasla mauman iti kastoy akasasaad mi. Manang Leia, mabaling ka di amapan kami agayayam. Ay naading ko, ang mga numasangputan na kayo ni tata nga da itirwar, agungot tumanon. Sige nga manang, mabiglaang. Sika talaga ading ko. Amumot ang masapol at tumulong tayo dito'y balay, no kastoy nga awan klase tayo, saan ka di? Awan pa'y mat ni tatang. Sige nga Rod, nga mabit kayo laang Ang mga numasangputan na kayo. Sigurado abautan na kayong tumanon. Nauyong idi ni tatang Mima ng Emmy. Saan na akayat ani nanang milatan ti agtrab-trabaho. No makita na asaan kami nga aggargaraw, ni nanang ti pangidasalan na iti pungtot na. Iso asaan kami unay arumrumwar a makikakaaruba. No Sabado ken Domingo met, ijay umati ayan mi, tamasapul at tumulong kami nga agdalos, wano agmula iti natnateng amula mi. Nalpas mo samot ang jay paparamit ko kung kalaya. Nalpas kong tatang, isong agi na naakbiit. Alangarot anak ko. Apay na kita adim nga eh. Adaday di kubo tatang. Napudot nga una yan. Iso ako nak nga ijay dalaangan nga agi na na. Mala, inton makainan na kayo. Adan to pa'y paaramit ko kada kayo, ha? E bagam to kada kita adim. E so pa'y timalpas tayo. To inton bigat. Adan to manin klase yaw. Saan kayo to manin na makatulong dito'y uma? Wan tatang. Ay un gayam. Ayan ka din ni Manong Jun. Apay ajak makita ti ayan nang agdaldalos. Aday ti day jabanda. Ado pa'y ti marami di jay. Kakaisuna saan na si Murot ang nakipasada ita. Iso masabol at tumulong dito'y uma. Tapno mamulaan man ang itinateng iti day jabanda. Mapan ko man nga rod kitaan ni Manong Jun iti ayan na tatang. Inakikan iti inuman na adanom. Sa dino nga taabanda ti ayan ni Manong Jun dito'y. Amang ano na ibos nantay balo na adanom. Inakikan, tapno saan anala ka amabanog. Sapay madlaw kasla malmalday. Kasla napilitan laon ngay may timulong dito'y.
Apay nga ta akadagiti kalabos, saan matagtaga rin ni Manong Jun? Kasla da naunag ka pampanunutan na. Saan mo ta sigo da kasjay? Ay, kaasimot dagiti kakabsat ko tumultulong kada kami. Uray ni Manang Luna, saanan anak kaawid, sipod na pan iji bagyo ng trabaho. Ha? Dayjay gayam ni Manong. Ha? Anya ti kaslag agawon kan kuala ni Manong dyan? Nakabuti. Ha? Nagsalungay nga yan ni Manong ko. Nanang! Ni Manong John! Ne, apay nga agsangsangit ka anak ko. Kan apay ni Manong mo adyon. Nanang! Ni Manong John! Intaray da tatang iji ospital! Anya tinapasamag ka ni Manong mo. Ada ininom na nakabuti, Nanang! Nakita ka pilpilitan nga agawon ni Manong dyan nagayam na. Namadun samot ang tinainom ni Manong. Hindi ko nagsalungay nga yan. Diyos ko, anya ngay dayjay. Apay nagsalungay ngay ni Manong mo. Orayan tayo na niya di ko na ni Tatang. Pinagawid na kami. Tapno umay may ibagakan ka tinapasamag ka ni Manong John. Lakay, anya tinapasamak iti anak ta. Sa dino ti ayan na ita. Bakit? Ayan ti anak ko. Kaya't ko ang makita ni John. Bakit? Awanan ni Jun nga anak ta. Anya ti kayat mo asawan. Natayan ni Jun. Natayan ti anak ta. Saan? Saan apod no na ita? Saan? Minumiti sa bidong ti anak ta. Aging gaita, kasla jak pailapat siya na naaramid ni Jun ti kasjay. Sigun kindi dyan nagayim na. Saan na kanun na nabangalan ti parikot na. Suwanay chay, tinapanunot na solusyon. Apay, anya nga taaya ti parikot ti anak ta. Apay asanta na mamuan. Abay adi na pulos impag magkakanata. Diyak amo no abay, bakit? Diyak amo. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Dead on arrival ti kabsat ko Manang Emmy. Sigun iti gayem na, adda kano nadagsan aparikot na, iso a nag-suicide. Damdamagan mi no adda nadakamat na iti gayem na maipapan iti parikot na, ngam awan maibaga ni Manong Jan. Intabon mi nga rod adagos ni Manong ko, ta saan kano amabalin amabayag amaimasayag kuna ni tatang ko. Saan nga roden nakita pa'y ni Manang ko aluna ni Manong June, gapo ta saan nakasangpet, manipod ijay bagyo apagtrab-trabahuan na. Kalpasan ti tabon, inumong na kami ni tatang, kat binagbagaan na kami,
Asaan mi kano atultuladen ti inaramid ni Manong June akabsat mi. Itatanay tabo ng tikapsat niyo. Agsingsingpot kayo, anak ko. Saan niyo tultuladan ti inaramid ni Manong Yajun? Anya man naparikot ti sumangbay iti biyag tayo. Naska na natibkar tayo amang sarangot iti amin. Nalawag ka ti kada kayo na ita? Lakay, Amoy mo't anarigat lang ti adda kabibiyag tayo. Iso naskan nga ti tinulong tayo. Tapno may sakad tayo ti inaldaw akasapulan tayo. tatang. Lakay, amok aday ti kasasaad tayo ti biyag. Tinang pakapsot iti pakinakam ni June. Tauray kasano ti panagpursigi tayo. Agtaltalinaed akastoy lata ti kasasaad tayo. Unmat ngagpaiso, tatang. Anyang harap ti maaramidan tayo. Naging galang dito iti kabaglan tayo. Ado kayo ang nagbalin nga anak mi. Eso nga ikarkarigatan mi nga isakad ti panagbiag tayo. Tatang, Awan ti mapaliwan. Kasi ti sigod, ag ti tinulong tayo iti trabaho di ti balay, kan iti trabaho ijay uma. Inton maminsan, di ka agtanga-tanga. anay ko, tatang. Hindi mo isaplit kanyak ti dalitin mo. Anyasan, pamitwag pay. Anay ko, tatang. Agnakom kamot nga tayo. Kat amo mo na niya dagiti at tanam. Just kikakit di nga obeng. Anay ko, nanang. Nagsaniit. Anay ko. Mabait lang ang anak ko. Taagasak ti sugat iti bukot mo. Agdardaran. Gapo iti panang saplit ni tatang mo iti talitinwang. Nagkarumot ni tatang ang nanang. Inton maminsan, anadam ngamin ti garaw mo, anak ko. Nukas di nga ub-ub baum ti adim. Saan kan naagaramid iti sabahali? Makitam ti napasamak. Naibatam ti adim kat natinag iti datar. Nakita ni tatang mo da ijaan napasamak. Iso adin ang radna ka. Diyak mating gagara, nanang. Madimod ngamin ni ading kong agpababa. Iso ngayon sa mirak tinag-isa ang itin na poy. Diyak matamo ama tinag ko. Anak ko. Nakarukit din ni tatang, ah. Sipod pa ubing kami. Nauyongan kada kami. Kaslasan na kami nga anak. Nukas diado saan na kami. Iso siguro ang nagpagamatay ni Manong John. Tadinan mabaala na kita. Hindi pa nang dangdangran kada kami ni tatang. Kan gastamatan kan kanalang. Boy ngamin ngayon putot na kami palaang. Naparparigatan na kami matlang anak na. Anak ko, saan ko mga agsaksakit tinakam yo ni tatang yo? Talaga nagkaroon ni tatang, nanang? Nagkaroon na yan. Apay nga ta kanayo na maulawak. Bakit? Ne, ang mga no nyamot day tanlakay. Agpa-check up ka laangan. Ang mga no na nga ato ti presyon mo. Unget kan tumot ngamin nga unget. Awan lakat agong unget ka. Kasano? Kat natangkan mo ti ulo dagiti anak mo. Lakay, ubing pa'y dagiti anak ta. Sapay nagsasarunuda. Anya kumangay ti ekspektarem. Masapol ko lang ti inana. Kanayo na kami na makumikom medyo uma.
Yalanak man kiti iti sigarilyo. Day tapay ti may sa anas kan nga ikatem. Sigarilyo kala sigarilyo. Na, Pasaray na kainom ka pa'y nga agawid diti balay. No nalabasam dagiti gagayem mo iti kantina, uray mabisin ka uminom ka latta. nagadula kita sa umunaya. Halakit din. Yalanak iti sigarilyo. Talaga maulawak. Masapol nga agpa-check up kan lakay. Kaduan na kanto ni Leia mapan agpa-check up. Makitam, high blood kamot gayam. Isumutla ka na yun ka maulaw. Awan da ito eh. Tila pagdatanagam. Idyam nga minan ti arak kan sigarilyo. Na. Isu dagita ti nakaalaam iti sakit Ay, ko. adula amin. Natay kong maaminin nga agsiksigarilyo kung umin-inom iti arak. Ay, hunay lakit din day ta panagrasrason mo ay alakay. Masyan kamot iti bagim. Intun kwan, kimaro day ta rikrik naam. Nanang, umadanin ti graduation mi. Sapay ko mata makaumay kayo kan ni tatang. Ay na anak ko, maragsakan naktagraduar kan iti elementarya. Uray ni tatang mo, sigurado maragsakan mo't. Amangan no saan makadaray. Amumot nakapsot ti bagina, tanagtinagmutan an pneumonia ti sakit ni tatang yo. Nanang, Masya nakarod kan ka anak ko, tasika ti kanayon amapuyat amang banbantay kan ni tatang mo. Di ka pa yun makastrak iti klasim no daduma, gapo iti panangas-asikasom kan ni tatang yo. rumbang lang at tumulong ak nanang. Tadapay dagiti ading ko anas kan atari patunyo. Sana bale, tanasingpot ti maestrak. Intulok na nga iawid ko dagiti daduma a lessons kan activities ko diti balay. Amuda nga ti kasasaad ni tatang. Ay, pagyamanan tayo day ta anak. Kat ita, agradwar kanton. Anya day dyan nanang? Iti silid mi tinagapon na anak ko. Ni tatang mo, ang mga noon yan tinapasamak kan kwa na. Nagturong kami nga rod iti silid dananang, kat ijay ang nakita mi ni tatang anakadasay manang Emmy. Intaray mi iti ospital. Nagtali na ed ijay iti sumagmamanong aldaw, ngampimusay matlaeng, gapu tanakaron ti sakit na a pneumonia. Sakbay apimusay ti amami, nagkidaw kada kami iti pamakawan, gapo kadagiti inararamid na kada kami, kastamutten kaninanang. No payada sakit tinakam ko iditi amak, napukaw amin dagijay manang, tamas rimming baw ti panangipatag ko iti amak. Lunes ti graduation ko manang, Domingo apimusay ti amak. Diyak ko man agatendar idi iti graduation mi, ngam inayayo dak dagiti kakabsat ko, kastamutan ni nanang nga agatendarak kano tapno maalak ti diplomak. Nga amok apakaragsakan kumamot ni tatang ko
no adda pay laeng abiyag. Ita, agdadan na kami pay laeng kadananang ko ken dagiti kakabsat ko. Ket kas iti sigod, agtitinulong kami amang isaksakad iti panagbiag mi, akas iti aramid mi, idi adda pay laeng abiyag ti amami. Daytoy ti padas ko manang, tuy pagayam mo, Lealin. Pagayam ko a Lealin, napintas man ti pakasaritaam, nupay ado dagiti naglabasan nyo iti biyag. Pudno nga ado tinapasaram iti ima ni tatang mo idi ubing ka, nagtali na idlat ti pamatag ken respetom ken kuana. Dayawag mati klase ti pamilya nga adda kada kayo. Kararag ko asapay lakuma, takanayon na kayo atarabayon ti Diyos, tapno iti kasta, agtali na ti kinaragsak, ken kinabigket ti pamilyayo. Alakastan pagayam ko, agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi Tagiti naglabas asam kan panubong ligay ken ragsak isudat ng maris kadagiti tugu iti danal tibiyag